Дорооболорум сахам дьоно! Аатым Анатолий Ноговицын. Государственнай Дума депутатыгар кандидатпын. Сахам сиригэр справедливость турарын курдук хас да сыл төһө кыалларынан дьон туһугар үлэлээбитим. Путин утары пенсияҕа тахсар саас үрдээбэтин утары митинг тэрийэн, ханна сүрдүүрүн туһугар пикеккэ тахсан куттаммакка хайдах баарынан этэбин. Туруорсарым боростуой даҕаны саамай наадалаах. Сахам сирэ сайдара, политическай конкуренция баар буолара, дьиҥнээх федерализм үөдэйэрэ. Мин бэйэм боростуой киһибин. Кэннибэр улахан бизнес дуу, игин ыраас аймах тойон дуу суох. Миигин эһиги эрэ, сахам дьоно, миэхэ куоластаан депутат гыныаххытын сөп. Таллаххытына, Путины даҕаны тугу даҕаны куттаммакка дьон интэриэһин туһугар үлэлиэм. Мин Анатолий Ноговицын независимайбын, куттаммаппын уонна боростуой эрэ дьону истэбин.